Banjirop kada hanya melanda pemukiman warga nang berada di bantaran sungai, namun pasar tradisional di Banjarmasin pun turut terandam banyu hingga di atas mata kaki. Nang kaya di Pasar Gawi Manuntung, Jalan Prona 1, Banjarmasin Selatan, kondisi pasar tradisional nang biasa dikenal dengan pasar lokasi tersebut dalam semingguan ini sepi pembeli lantaran calap. Banjirop kada hanya melanda pemukiman warga nang berada di bantaran sungai, namun pasar tradisional di Banjarmasin pun turut terandam banyu hingga di atas mata kaki. Nang kaya di Pasar Gawi Manuntung, Jalan Prona 1, Banjarmasin Selatan. Kondisi pasar tradisional nang biasa dikenal dengan pasar lokasi tersebut dalam seminggu ini sepi pembeli lantaran calap. Ida, salah seurang pedagang, wayah ditakuni Prima TV beisukan Jumat 10 Desember 2021 memadahakan, biasanya banyu kada sampai tinggi di pasar ini. Namun tahun ini di kawasan pasar justru tergenang banyu, walaupun kada separah wayah banjir nang terjadi pada awal tahun lalu. Lah, Cil, sekira meninggi kah, agak ditinggi. Tahun semalam sampai berapa? Sini ini kita tahu siapa yang berwenang membaiki ini kan tahu. Inggih. Petugas pasar kada jua. Inggih. Cuman harap dari RT kada ada jua, inggih, dari kelurahan bikinnya. Kan ada pernah kada jua menjinguk ke sini, Cil lah. Inggih. Cil, ini sudah berapa hari, Cil, yang kena anu banar nih? Dalam kayak ini nih sudah 3 hari. 3 hari. Dari Selasa. Inggih. Cuman yang mulai calap-calap nih semenjak apa? Hari Minggu. Semingguan berarti sudah jelas. Mulai dalam, tapi, inggih, kan siangnya surut. Pas surut. Ini kada ada surut-surutnya lagi, kayak tarus pang bebanyu tarus nah. Heeh. Kayak apa, Cil, mungkin pengaruh ke pendapatan atau pengunjung kah kurang? Iya, pengunjung kurang. Semenjak calap. Iya, ai. Sementara itu, Setia Dedi mengaku sudah 4 hari ini pasar calap lantaran banyu pasang, sehingga maulah penjualannya menurun drastis hingga 50% lantaran pengunjung pasar berkurang. Setia Dedi berharap pemerintah bisa lebih memperhatikan kondisi warganya nang bejualan di pasar nang turut terandam. Setia Dedi pun meminta pada pemerintah kota untuk membenahi pasar lokasi ini supaya kada terandam lagi. Kenapa kami bejualan iwak melajung tarus? Paman, sudah berapa hari ini, Paman, yang ini yang pina agak dalam nih, kawan? Berapa hari, Seran? Mana? Yang ada dalam. 4 hari yang parahnya, 4 hari. 4 hari kan? 4 harian lah, inggih. Langganan kayak apa, Paman? Langganan kada tapi ada pang. Semenjak calap nih lah, inggih. Ini soalnya yang ke pasar nih wani-wani betajum aja nah. Inggih, inggih, inggih. Jadi ini apa, menurun lah mungkin penjualan pian nih. Menurun banar. Inggih. Jauh. Hampir berapa persen lah, Paman? Kalau dipersen nih berapa persen, Paman? Ibarat 100% tuh 50-an. Separohnya, Paman lah. Paman ada harapan kah gasan pemerintah nih? Mun ada bantuannya tepat sasaran gitu. Inggih. Lawan saja dijangutakan pang bagian pasar nih kada ada. Yang di luar saja. Inggih. Ini sudah sering kah, memang sudah jadi langganan calap kayak ini kah atau? Langganan. Oh.